Servus, grüß dich und hallo, willkommen zurück zu Forza Horizon 4 mit dem Mano. Was ist mit dir? Mei, solang's dir gut geht. Ah, ein bisschen Freude. Mei Facecam noch richten. So, jetzt. Die hat net passt. Ja. Ein bisschen Liebe, ein bisschen Freude. Schrei schon wieder so umeinander. Extreme Track Toy. Warum startst du schon wieder so weit vorn, du Sack? Warum nicht? Weil ich das nicht so möchte. Hallo! Genau das meine ich mit Untersteuern. Ich hab schon wieder untersteuertes Fahrzeug. Wow, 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 wow. Wow, wow, wow! Oh, die Kurven hätt ich fast versaut. Mann, mir fahrt alles sei. Alles links, rechts, vorn, dann schimpft mei Auto vor die Nasen. Boah. Ich kann mit deinem Auto nimmer umgehen nach dem One-to-One. Ich bin ans Mauer eingefahren. Ernsthaft. Geh doch weiter. Oh, geh weg da. Zum Dr. Heider. Oh, leck mich am Arsch. Oh, leck mich am Arsch. Oh, leck mich am Arsch. Oh, bin der Erster. Oh, ich kenn mich nimmer aus, ich bin schon wieder ans Mauer eingefahren. Du bist net der Erster. Fick dich! Ich mein ja bloß. Frag für en Freund. Oh, geh um da. Dann fahren se da mal so vor der Nasen umeinander. Das ist eh nicht auf, gell? Alter, geh weg da. Hey Mann, du, was hat's denn heut zum Essen gegeben? Oh, e Pizza von gestern. E Pizza von gestern. Bei uns hat's Flammkuchen gegeben. Wirklich? Was, und e Schnitzel? Das ist voll spannend. Ja, Thomas hat heut Mittag Schnitzel gemacht, weil. Oh, Massakaraballage! Oh, winner, winner, Chicken Dinner. Weißt du, was ich dir sag? Was denn? Easy. Easy. Schau dir meine Aufnahme an. Du kackst ja. Da kann man gleich mal ein wenig feiern. Hui. Ja. Ich weiß zwar nicht, was verkehrt ist mit dir, aber ich find's gut. Und ich erst. Wo hast denn das jetzt ausgegraben? Haben wir Volksfest, oder was? Wir haben kein Corona-Volksfest. Ja doch, wir machen schon ein Corona-Volksfest, oder? Corona? Bevor wir in Urlaub gehen, machen wir so einen 4, 5, 6 Stunden Stream in Oktoberfestkluft. Was? Wirklich? Wann gehen wir denn in Urlaub? Weiß nicht, das ist noch nicht. Im Sommer machen wir mal 2 Wochen Pause. Denk ich. Ich werd wahrscheinlich vielleicht möglicherweise eh einmal eine Zwangspause einlegen, wenn ich einmal fortfahr. Ja, gut, das stimmt. Jo, genau. Mal schauen, das kriegen wir schon. Entweder mach ich dann Alleinunterhaltung oder wir machen beide Pause. Schauen wir mal. Wahrscheinlich beide Pause. I don't know. Oh ja, nicht. Oh, weißt du so. Eh. Du weißt auch nicht, was war auf die erste, Hein oder Kotz? Ah, Hein oder so. Wow, was ist mit der KI passiert? Okay, cool, ich bin Dritter. Das ist irgendwie relativ schnell gegangen bei dir, Alter. Ja, da ist irgendwie wo ein wenig gestanden. Mei, das Auto reagiert so empfindlich auf Lenkbewegungen. Oh, da geht's um mich. Meins reagiert halt gar nicht auf Lenkbewegungen. Nein, das schnappt da vor mir so ein, weißt du, wie so ein Schnapperdein, was du zuklappst. Du. Auf der Streck hätt ich en One-to-One braucht. Warum? Weil die Geschwindigkeit brutal war. Endgeschwindigkeit. Ja. Okay. Ein kleiner Ausflug. Hallo. Hey, Mando! Ausflug, Ausflugsmando. Mando, da geht's jetzt gleich nach links. Ah! Ja, ich komm gleich. Ich hab mir gedacht, ich sag's ihm noch, weil er schon wieder nicht dran denkt. Fei grad. Du warst schon spät. Fei grad, haut ab. Mando, da kommt die Kurve. Wupp, war fort. Ich hasse die Straßenrennszene. Vor allem wegen der NPC. Oh, oh, Fuck, widder is die Scheiße. Oh, fuck! Stimmt mei Freundin schun aufgeweckt. Mit meim Gschrei. Oh, ich Ah, do geht's um. Ich bleib Dritter, glaub ich. Du kannst gar nimmer Zwoter werren, weil mich holst net ein, glaub ich. Boah, Alter. Es geht so schnell, dass ma an einer Kurve vorbeifahrt, glaub mer's. Wirklich? Mhm. Ich mein, do, wo ich jetzt bin, do is aa widder e ganz scharfe Linkskurve. Ja, ich seh's. Ah! Es is widder der Checkpoint irgendwie scheiße gesetzt. Du kannst da moanen, du musst gradaus fahren. Ja, 100 Prozent. Geb ich dir recht. NPC! Danke für die Warnung. Do kommt gleich widder scharf links. Danke für die Warnung. Gern geschehen. Ja. Lauf hu. Soll ich noch auf die warten? Ja, fahr an. Easy Dritter, tät ich sagen. Faulix. Abonnieren. Und liken net vergessen. Liken, hypen, kommentieren für den Algorithmus, Instagram, Twitch. Und schaut's auf Discord vorbei. Hey, ich bin halt froh, wenn die 998er vorbei han. Ja, aber ich schwitz schon. Gefühlt. Ah, stinken tu ich noch net. Is das nur konzentrieren, mehr tun mir do net. Und fahren. Na. Hast du schon irgendwas gesagt heut zu den Zuschauern? Grüß dich. Ja, ja. Hi, ich bin's, der Mando. Ja, ja, weng so. Servus, wir sind der Manuel und der Manuel. Keine Ahnung. Wir produzieren bayerischen Content auf YouTube, mehr oder minder erfolgreich, je nachdem, wie man sieht. Uns macht Spaß und deswegen soll's euch auch Spaß machen. Genau. Deswegen kommt auch mal so, mein Gott, so bayerische Musik. Die welche? Was? Was für bayerische Musik? Wart. Schnell weg. Ich sag mir. Ja, für die Unterhaltung. Der Hunniger hat eine bessere Beschleunigung. Ach du Scheiße! Hey, hey Mann, du, da geht's feil. Wow! Die KI is net ganz zapfi. Ja, das weiß ich. Die hat mich jetzt komplett angeschoben. Ich hab's gehört. Wie so ein, nein, das darf man jetzt nicht sagen. Alter Vater. Ich hab überhaupt gar nix da. Ja. Null. Du musst eh nix da bei der KI. Oh Gott, das ist schon wieder so. Boah! Ich bin über den NPC drüber gesprungen! Ich muss da noch rumkommen. Oh, oh, da ist wirklich ein NPC. Leck mich am Sack! Monkey, einen Platz noch. Ja! Ich arbeite daran. Aus? Schlecht. Ja. Gut. Wenn ich mir nicht vor die Nas nicht fahr und da ein NPC kommt. Boah, leck mich am Arsch. Nein! Scheiße. Wo kommen die ganzen NPCs her bei der Nacht? Fuck! Ich bin nimmer Erster. Leider. Ich hab's verkackt. Oh, ist das schon gar? Ja. Oh lol. Ja, meine Punkte gelangen. Ist okay. Ja, locker. Haben wir gewonnen vorher schon. Ah, Faulix-Werbung. Sollen wir gleich noch einen spielen? So, jetzt reicht's, mach den Scheiß aus. Okay. Hey, wir müssen 10 Minuten noch vollbringen für die Monetarisierung. Spielen aber. Was für Monetarisierung? Ich weiß schon. Ah, die gibt's bei uns nicht. Bei uns gibt's hoffentlich keine Werbung. Hoffentlich. Wenn doch, ist halt so ungefähr 15 Jahre in der Zukunft und wir sind die drittgrößten YouTuber auf der ganzen Welt. Der Mensch hat Träume. Schon wieder ein Jesko. Den haben wir schon gekriegt. Ah, ja, stimmt. Gut, aber Träume sind Schäume. Ich bedanke mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch trotzdem Spaß gemacht, auch wenn wir mir ein bisschen ein wenig Unterhaltung gebracht haben. Wir haben es versucht. Oh, leck. Gut, liken, hypen nicht vergessen. Und dann geht's am Mittwoch wieder weiter mit der Sommersaison. Und bis dahin sage ich leise Scheiße und Tschüssikowski. Arrivederci, ciao.